datang di Bandara Udara Internasional Juanda di Sidoarjo. Silakan tetap duduk dan mengenakan sabuk pengaman Anda sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Apabila membuka tempat bagasi kabin untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh, dan sebelum meninggalkan pesawat pastikan kembali seluruh barang-barang bawaan Anda tidak ada yang tertinggal. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas penerbangan Anda bersama Lion Air. Dear passengers, welcome to Juanda, the International Airport of Sidoarjo. Please remain seated and fasten your seatbelt until the aircraft has come to complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please pay attention when opening luggage bin as some items may fall out, and before sparking, please check your personal belongings so that nothing is left behind. We will say goodbye to passengers and thank you for flying with Lion Air. Mohon perhatian kepada seluruh penumpang transit Anda diminta untuk turun kurang teguh dengan membawa serta seluruh barang-barang kabin Anda. Terima kasih. Attention please all transit passengers, please proceed to transit lounge with your personal belongings. Thank you.
But there is some orders in course. That order maybe open.